All right, good morning. It is 11:45 in the morning. Let's get out of here. Okay. All right, let's go. Tau ob peb hnub no mas lub hnub tawm zoo nkauj heev na, lub sun tawm tau zoo nkauj heev na, tau ob peb hnub no na lawm. The sun is out and beautiful. Okay. I am gonna go pick up my laptop. Kuv mus nqa kuv lub me nyuam laptop na. Muab qiv rau ib tug phooj ywg lawm, nws yuav siv. Ces nws qiv lawm ces yuav mus nqa na. All right. Rise and shine. People, get up. Get this day started. All right. All right, it's still cold no thiab. Tab sis mas lub sun yeej tawm zoo, lub sun tawm thiab ces me ntsis yeej pab tau me ntsis thiab, tab sis mas still cold, okay, yeej tseem no thiab na. So, yog kuv mus seb hnub no kuv yuav ua dab tsi os lawm. Kuv tsis muaj phooj ywg li na, kuv yog ib tug neeg kuv tsis muaj ib tug phooj ib tug ywg los ib tug txheeb ib tug ze yuav yog kuv tus phooj ywg yuav mus niaj hnub nyob ua ke noj ua ke sib ntsib na. Kuv tsis muaj leej twg li na, kuv tib leeg xwb na, yog tsis yog kuv cov me nyuam ces kuv ua xwb na, ok. Tu siab kawg kuv lub neej na, kuv lub neej nyob zoo no tab sis mas li kuv hais os, yus daim ntawv tiam li ntawd ces yus nim no chim los pab tsis tau na, ok. Ces yuav tau siab ntev, kuv ib sij hais os, hnub ntuj muab tes muab taw rau yus ces yus mam siv yus tes yus taw na. Ua neeg nyob no ces yus xav kom yus li los hais xav kom muaj xwb tsis xav kom pluag na, xav kom ciaj tsis xav kom tuag na yom. So, you know, zoo li yus neeg zoo cas los yus mob siab rau na, ok. Ua kom yus zoo siab na, tsis yog ua rau leej twg zoo siab na, ua kom yus zoo siab rau yus tus kheej xwb na, ok. Tsis txhob ua kom zoo siab rau leej twg, never ever please anyone except yourself, okay? All right, you guys. I'll see you guys in a little bit. Follow me to go pick up my laptop. Rau kuv mus nqa kuv lub laptop na, nqa kuv lub laptop mas hnub no kuv coj kuv tus me nyuam mus xam phaj hauj lwm na, hnub no nws mus xam phaj hauj lwm mus saib npaum li xav zoo li cas na. Kuv tus me nyuam, kuv tus tub muaj 22 xyoo na, ok. Es nrog kuv ib pliag, nrog kuv coj kuv tus tub mus xam phaj hauj lwm na, ok. Ok. Alrighty. Tab tom coj pais nqa kuv lub laptop tsis laib na. Muab kua tas na, ok. Muab kua tas ces kuv mus nqa tsis laib kuv lub laptop. Tu tu siab na, kuv lub laptop no 2000 diam na, lawv luag 2000 diam na kuv lub laptop no na. Ok. Alright, tam sim no tos tau kuv tus tub wb yuav mus coj nws mus xam phaj hauj lwm na. Coj kuv tus tub mus xam phaj hauj lwm na. Kuv tus tub no ces once in a blue moon xwb kuv thiaj pom kuv tus tub xwb na. Huh? No, I'm just taking it to the door. What happened? The background study, you guys know, it's paid for by us. So. Oh, okay, awesome. And is it good for 5 years? It's good. So it's pretty much good until they let us know. So it's essentially they put him in the system, and should there be any updates, then they'll notify us. Oh, okay. Yeah. Ideally, they kind of base it on our in-office policy rules. Oh. And typically, we'll probably rerun it again. Okay. But it won't be for, like, you know, a couple years. Okay. Yeah, I think isn't that $25 to run it? It's like $20. $20? Plus $9 for the photo and fingerprint fee. Oh, wow. Yeah, which won't be, Yeah, kim kawg thiab yog li no. Won't be necessary because they don't want people going out to the sites anymore. Awesome. Alright, so we don't have to pay for the background check. Alright, tiav lawm. How easy that was. Alright. Are you going back to Minneapolis? Yeah, why? What do you need in Minneapolis? Can you drop me off? Where in Minneapolis? The address I gave you. Oh, that address you gave me? Yeah. Oh, let's see. Go check that. You hungry? Koj tseem tshuav nyiaj os? Do you need money? A few bucks. This is why you need to work, son. You work, you don't have to wait on your mom and dad. What would you consider North Minneapolis? North Minneapolis. Like above North, above Minneapolis, right? Yeah, South is next after that. South is next? Yep, and the Southeast is after that. So Southeast, that would still be in North Minneapolis? No, it'd still be considered Minneapolis. North Minneapolis ends right where the tunnel is. You know where the tunnel? No. You don't know where the tunnel, the long tunnel going towards Saint Paul? No. No, Minneapolis, it ends there. Okay, Google your address out. Hey, coj kuv tus tub pais xam phaj hauj lwm tiag na, okay, you guys? So now I'm just gonna drop him off at his friend's house. Peb cov me nyuam Meskas no ces, Hmoob Meskas no ces tsis nyob tsev nrog peb li os, lawv loj loj ces lawv mus nyob pem lawv tej phooj ywg xwb na. Kuv cov me nyuam no ces kuv yeej tsis ntsib li lawm, twb yog important ces thiaj li ntsib xwb, tsis important ces kuv yeej tsis ntsib kuv cov me nyuam li na. Peb cov me nyuam Hmoob Meskas no mas lawv coj coj cai Meskas na, lawv raws raws Meskas na. Kuv tus tub no mas nws cov phooj ywg mas yog Meskas xwb na, nws tsis muaj Hmoob na. So koj hais lus Hmoob rau nws los nws yeej taub taub thiab, tab sis mas nws tsis paub hais rov qab. Say hi to my friends. Yeah, so this is my oldest son, you guys. Tus no kuv tus tub no, 20 xyoo lawm na, 21 xyoo os. Tsis paub li lauj. Nej los hais yus cov me nyuam tseem tsis paub lawv age thiab, yus ua niam ces yus tsis txiaj li, okay? Alright, you guys. So we're done with his interview. Yeah, he's got the job. And now I'm just gonna drop him off in Minneapolis. Alrighty, you guys. Alrighty. Hnub no ces tsis muaj dab tsi ua ces kuv lub neej ces hnub no ces kuv zoo li no xwb na, cov phooj ywg ib tsoom saib. Please fasten your seatbelt. Okay. Kuv lub neej ces kuv ua neej nyob ces yeej zoo no xwb na, yeej xub lam yog kuv ib leeg xwb, tsis yog kuv ces yog kuv tus me nyuam thiab kuv xwb na. Kuv cov me nyuam thiab kuv xwb lawm. Tsaus ntuj na, hnub no ces coj tus me nyuam mus xam phaj hauj lwm tas lawm os. tau txog hauj lwm ces nrog nws zoo siab na. Ces tam sim no ces nim no nws tau hauj lwm lawm ces kuv muab nws coj mus pov pem nws cov phooj ywg thiab nws tej phooj ywg Meskas tej kev dub xwb na. Ces kuv los pais tsev xwb lawm. Kuv mus tsuav zos tom kuv niam lawv no tab sis mas lig lig ces kav liam kuv tsis mus na. Ok, nrog kuv mus tsev. Lub fais no, twb los mus tsev tab sis mas tseem nrog lub fais tso, yuav tsev mam ua. I'm so mad. I'm so mad. Sam rag tso, yuav ua dab tsi mam ua. Ib daim 74 na, ib nkas lees na. Sam rag tso cov phooj ywg, sam rag ces mus tsev ces tag kis yuav khiav tsi los tsis tau sam lawm na. Kuv mas kuv tub nkeeg sam rag, tsis xav sam rag li lawm. Sam rag mas tub nkeeg tiag, kuv mas yog ib tug poj niam tub nkeeg tshaj plaws li lawm. Yuav ua cas yus twb nquag. Yog nyob ntiaj teb no ces yus tsis nquag ces yus tsis tau noj tsis tau hnav. Es cov phooj ywg, sab npaum li cas phem npaum li cas los yuav tsum nquag na. Nkeeg npaum li cas tau ua na, yus tsis ua ces tsis muaj leej twg ua rau yus, nco ntsoov li ntawd lawm. Tiav lawm na. No no li os. Lub tom no yog peb ib lub me nyuam npeej na. Peb ib lub me nyuam npeej, lub npeej tso nyiaj na ntawd na. Peb tsev xwb. Kuv yog cov neeg txom txom nyem ces kuv yuav cov tsev txhawb no nyob xwb os. Yog cov no nyob xwb, lwm hnub yus laus laus yus twb tsis tau nce ntaiv na. Ok, vim rau qhov tias yus laus lawm na. Yus laus lawm ces yus los yuav tsev ces koj mus yuav lub tsev kheej los laj laj nce ntaiv laj laj tu tsev li na lwm hnub laus na. Yog tsev lawj no nyob yus twb tsis laj laj nce ntaiv. Lwm hnub yus laus plaub hau dawb paug tag los yus ib leeg xwb los yus ib leeg nyob yus tsis muaj leej twg thab yus, yus ua dab tsi los tsis tshua tshua nyuaj na. Yog yus muaj tsev kheej ces nyuaj nyuaj na. Yog tsev txawb nyob xwb lwm hnub yus laus laus plaub hau dawb paug los yus niag khoov khum thiab niag mus tsis tau kev los yus tau, nim no yus tseem mus tu tau yus tsev thiab yus tseem nyob tau yus vaj yus tsev na. Ok, li kuv hais, ua neeg nyob no yus nim no yuav lub loj loj zoo zoo nyob lwm hnub yus loj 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 ces yus laj laj tu na, ok. Laj laj tu thiab especially laj nce ntaiv na, ok. Cov laus mas laj nce ntaiv tshaj plaws li na. Ces lwm hnub yus laus ces yus twb tsis tau nce ntaiv na, ok. Ua nej tsaug hnub no nej tuaj nrog kuv, coj kuv tus tub mus xam phaj hauv lub neej ces zoo no xwb lawm, tsis muab li na. Follow me, ok. Follow kuv, subscribe rau kuv cov tshooj YouTube channel no na, sawv daws na, ib tsoom saib ib tsoom mloog na. Thiab cia siab tias ib tsoom sawv daws yuav noj qab nyob zoo thiab nyob luag ntxhi. Thov kom sawv daws nyob luag ntxhi, ua zoo sib hais lus rau ib tug thiab sib hlub sib pab. Nyob zoo rau nej na, ok.